Hey guys, Timothy here. Kali ini saya kedatangan Rover 84 versi 2 dari Pressplay. Ya, ini dia barangnya. Buat yang belum tahu, ini adalah keyboard dari Pressplay yang keycapsnya punya tema Mars Exploration. Jadi di keycapsnya itu warnanya merah dan orange. Disclaimer, saya dikasih keyboard ini free dari Pressplay dan mereka minta untuk di-review. Tentunya seperti biasa, barang bagus saya pasti bilang bagus. Kalau ada yang kurang, pasti tetap akan saya mention kurang. Untuk overall keyboard ini sebenarnya sama aja sama rata-rata pabrikan keyboard tray mount 84 keys dengan not facing. Ini side case-nya bisa dibuka, jadinya sama persis sebenarnya sama Daxa M84 Pro. Ada 2 USB slot dan 1 USB slot. Lalu ini juga ada magnetnya supaya typing angle-nya bisa lebih tinggi. Oh ya, untuk spacebar-nya ini udah cukup bagus. Dari unit yang saya terima, nggak ada rattle sama sekali. Ini adalah versi upgrade dari Rover 84 sebelumnya. Sebenarnya nggak terlalu kelihatan apa sih bedanya kalau kita lihat dari jauh. Soalnya warna keycapsnya juga kurang lebih sama dengan yang versi pertama. Tapi sebenarnya Pressplay mengupgrade dua hal yang menurut saya cukup penting. Yang pertama adalah keycapsnya sekarang sudah double shot dan custom OEM profile keycaps dari yang sebelumnya printed cherry profile. Jadi kalau OEM profile ini sudah pasti tidak ada interference lagi di PCB not facing-nya. Karena keycaps bawaan ini agak sedikit lebih tinggi dibandingkan cherry profile keycaps yang jauh lebih rendah. Untuk font dan legends-nya dari keycaps ini udah jauh lebih rapih ya dibandingkan yang versi pertama yang masih agak berantakan. Cuman yang saya agak bingung ini kenapa semuanya jadi di atas gini ya. Kalau GMK kan dia di tengah ya. Kalau untuk QWERTY-nya memang bener di atas. So really good job to Pressplay yang niat banget sampai custom sendiri OEM profile keycaps-nya dengan warna merah dan orange yang cuma bisa ditemukan di keyboard ini. Yang kedua adalah ditambahin foam dampening di bawah PCB supaya suaranya jadi lebih halus. Kalau menurut saya ini udah seharusnya menjadi wajib ya untuk keyboard pre-built dengan tray mount. Udah seharusnya ada sih minimal ya selapis foam lah supaya suara out of the box-nya jauh lebih halus dan tidak scratchy. So overall this keyboard is actually pretty okay untuk harga 1 jutaan, 1,1 jutaan. Ini bukan keyboard yang the best, tapi semua PR-nya dikerjakan dengan cukup baik. Stabilizernya udah cukup bagus, dapat custom OEM profile keycaps, double shot lagi yang udah cukup rapi, dan sudah ada tambahan dampenernya juga. Sayangnya di 2022 ini tren untuk mechanical keyboard ini sekarang sudah lebih banyak ke south facing di harga 1,5 jutaan ke atas. Ya tapi ini cukup oke lah untuk harga yang 1 jutaan, 1,1 jutaan. A few things to note, ini PCB-nya masih north facing ya. Jadi ada kemungkinan besar akan interference ya sama cherry profile keycaps. Nah untuk ngakalinnya ya harus pakai switch yang long pole atau ya jangan pakai cherry profile keycap sama sekali. Pakai aja OEM, pakai aja XDA atau pakai profile keycaps lainnya selain cherry profile. So nggak bakalan ada masalah. Okay, enjoy the typing test. Thank you guys for watching. See you on my next video.
Oh ya, sebelum ketinggalan, saya juga kedatangan keyboard ini. Ini adalah Voyager 68 yang Milky Way Edition. Ini juga 1 jutaan, jadi sebenarnya cukup cocok buat di-compare sama Rover 84 yang tadi. Ini baru launching 1 hari 2 harian. Ini launching di tanggal 27 Februari ya. Jadinya nanti akan saya sertakan juga typing test dari si press play Voyager Milky Way ini.